Henffych, hawddamor a siomai. Felly dyma ni wedi croesi hanner ffordd, wedi mynd heibio'r orffwysfa yn y gyfres o 8 gwers hyn ac wedi cyrraedd gwers 5. Mor belled rydych chi wedi dod i glywed ac arddel termau megis yr acen, y goben, yr orffwysfa, geiriau cennog a geiriau diacen. Rydych hefyd wedi cael dysgu patrymau ac ymarfer y cynganeddion traws, croes a llusg. Ar ben hynny, a chethau ond 5 gwers mewn i'r gyfres hon, rydych chi hefyd erbyn hyn wedi cael cyflwyniad un o hoff fesurau Dafydd ap Gwilym ac ar eich ffordd i arddangos cymaint o feistrolaeth dros gerdd Dafod ag y gwnaeth gobeithio. Heddi, rydych chi'n mynd i gwblhau'r set o gynganeddion fel petai, o leiaf o ran y 4 prif fath o gynganedd. Heddi byddwn ni'n canolbwyntio ar y gynganedd sain. Fe gofiwch taw cynganeddion cytseiniol yw'r draws a'r groes a thaw cynghanedd sy'n dibynnu ar odl yw'r gynghanedd lusg. Wel, y gynganedd sain yw'r plethiad o'r ddau begwn cynganeddol hwnnw. Dyma o bosib viveriwm y plas y buon ni'n sôn amdano, y plasti cynganeddol. Ystafell tu mewn fel gweddill y plas, ond gyda phlynigion hardd neu seiniau hardd i'w clywed. Yr hybrid yw'r gynganedd sain sy'n cyfuno odli ac ateb cytseinied. Hefyd, yn wahanol i'r 3 math arall o gynganedd, yn lle rhannu'n 2 ran, bob ochr i'r orffwysfa, mae'r gynganedd sain yn rhannu'n 2 rhan. Felly mae yma 2 orffwysfa a 2 rhan o fewn y llinell. Yr enwau technegol ar y 2 rhan yw y rhagodl, y gorodl a'r brifodl. Y brifodl wrth gwrs yw'r gair sydd yn diweddu'r llinell ac yn prifodlu gyda prifodlau'r llinellau eraill. Neu allwch chi alw y rhagodl yn rhan 1, y gorodl yn rhan 2 a'r brifodl yn rhan 3. Mae rhan 1 a 2 yn syml iawn yn odli gyda'i gilydd. Er enghraifft, sgyrsiau a dociau yn odli. Dyna rhan 1 a rhan 2. A wedyn, yr un sy'n digwydd yw fod rhan 2 a rhan 3 yn creu cynghanedd gytseiniol, fel yn y gynganedd groes neu draws, fel hyn. Sgyrsiau a dociau, fe gofiwch fod sgyrsiau a dociau yn odli, rhan 1 a 2. Sgyrsiau a dociau yn garedicach. Sgyrsiau a dociau yn garedicach. Dociau yn cynnwys dy ac yn ec, dociau yn garedicach. A wedyn garedicach, i ni'n neidio ar draws yr N a'r R ac i ni'n cyrraedd y gyfatebiaeth gytseiniol dy ac yn ec. Dociau garedicach. I chi'n clywed y glec, gobeithio. Yn achos y llinell hon, mae sgyrsiau a dociau yn odli a dociau garedicach yn creu felly cynghanedd draws. Dyma un enghraifft, ond dechreuwn ni nawr am unwaith yn y gyfres hon o wersi gyda'r math hawsaf o gynganedd sain. Allai eich clywed chi y bonllefel o wenydd drwy'r sgrin nawr. O'r diwedd, mae e'n rhoi tasg hawdd i ni. Wel, yn enw technegol ar y gynganedd sain gyntaf yr offen i chi i dysgu a'i hymarfer. Ac oes, mae gwahanol fathau o gynganeddion sain fel y mae gwahanol fathau o gynganeddion traws a chroes. Yr enw ar hon yw'r sain anghytbwys ddyrchafedig, os ydych chi eisiau cadw nodiadau yn eich llyfr, sain anghytbwys ddyrchafedig, neu allwch chi alw hi hefyd yn sain anghytbwys a cennog. Defnyddir mewn llaw lyfrau nodyn bach nawr, y said bach i chi, dysgu cynganeddu goglasurol fel Cerdd Dafod, John Morris Jones, a'r cynganeddion Cymreig, David Thomas, y termau canlynol. Maen nhw'n defnyddio dyrchafedig a disgynedig. Dyrchafedig, y sillaf olaf mewn gair, fel pe bain anelu am I fyny, er enghraifft, cadarnhau, dyrchafedig, gair a cennog I bob pwrpas. Disgynedig, y sillaf olaf mewn gair fel pen anelu am I lawr, fel yn y gair cymeradwyo. Cymeradwyo, mae'r pwysau ar y goben, a'r dwy, cymeradwyo. Mae'r o wedyn yn ddisgynedig. Termau digon rhwysgfawr gallech chi feddwl, a mae croeso I chi eu harddel, wy'n hoff o'i defnyddio nhw yn gymysg gyda'r termau mwy dealladwy sef acennog a diacen. Iawn? Felly mae dyrchafedig yn gyfystyr ag acennog ac disgynedig yn gyfystyr â diacen. Iawn, nôl yn ni felly I greu cynghanedd sain anghytbwys ddyrchafedig. Mae hon yn haws gan taw dim ond dechrau'r geiriau pwysig yn rhan 2 a rhan 3 sy'n cyfateb yn gytseiniol. Er enghraifft, yn gall, sa'n deall dim. Er yn gall, sa'n deall dim.
Dynodaf yr odl drwy thanlinellu ar gyfatebiaeth gytseiniol mewn print trwm, mewn bold. Yn gall, sa'n deall dim. Gall yn odli dy deall, a wedyn deall yn cytseinio gyda dim. Y dy ar ddechrau deall yn cytseinio gyda dy ar ddechrau dim. Fe welwch fod rhan 1 a 2 felly'n odli, a wedyn cyfatebiaeth syml iawn rhwng rhan 2 a rhan 3. Dyma un arall, llinell o Gynganedd gan y Prifardd Fred Flintstone. Yabba dabba dŵ! Mae yabba a dabba yn odli, a mae dabba a dŵ yn cytseinio, yn cynganeddu. Yabba dabba dŵ. I bob pwrpas maen nhw'n cyflythrenu. Dyn nhw ddim yn cynganeddu'n llawn. Ond mae hwn yn dderbyniol o fewn y Gynganedd sain anghydbwys ddyrchafedig. Neu, os i ni eisiau llinell fwy ystyriol, ond ddim gymaint o hynny, mae yna wirioneddau mawr yn y llinell yabba dabba dŵ, yn dys e. Allech chi ystyried hon. Joio wrth forio wy fi. Joio a forio yn odli. Joio wrth forio wy fi. A wedyn forio a fi. Yn cytseinio. Cofiwch felly, mwyn creu y math hyn o Gynganedd, mae'n rhaid i chi gynnwys gair unsill, gair un sillaf o hyd ar ddiwedd y llinell. Edrychwch nôl ar y llinellau, fi, dw, dim. Iawn? Dyma yn gall, sa'n deall dim, gair unsill yw dim. Yabba dabba dw, mae dw yn unsill. Joio wrth forio wy fi, gair unsill i gwpla. Iawn? Felly cofiwch hynny. Enghraifft, nid yw joio wrth forio, nid yw'r llinell yma, joio wrth forio o'i finnau yn cynganeddu. Nid yw joio wrth forio, wedi mae'r ein yn odli, ond yw forio o'i finnau ddim yn creu cyfatebiaeth gytseiniol foddhaol yn gynganeddol, ydy e? Achos forio ef ac en a wedyn finnau ef ac en. Dy'r ein ddim yn cynganeddu'n gywir. Ond mae joio wrth forio o'i fi, gyda gair unsill, mae honna yn creu cynganedd gywir. Felly, eich tasg chi nawr yw i greu tair cynganedd sain o leiaf. Tair cynganedd sain anghydbwys ddyrchafedig a'r batrwm y llinellau rydych chi newydd fod yn ei trin a'i trafod. Wedi hynny, bydd yna dasg olaf i'ch cadw chi rhag cysgu heno. Barod felly i roi saib ar fy nglebar wasti a gwasgu pos? Tair llinell o Gynganedd sain anghydbwys ddyrchafedig ar eich marcau, barod, ewch! Croeso nôl. Yn olaf heddi, hoffen ni gyflwyno mesur newydd i chi. O, gai ategu bod croeso i chi e-bostio eich cynigion ataf wrth gwrs. Iawn, yn ola licen ni gyflwyno mesur newydd i chi. Rydych chi eisiau sy'n gyfarwydd â mesur y cywydd, y mesur hwnnw ddath i'w fri yn sgil defnydd Dafydd ap Gwilym a'i gyfoeswyr ohono. Bod y cywydd yn gallu bod mor hir a gyfynnwch, yn ei hanfod cwpled yw'r cywydd. Cwpled o 7 llinell, 7 sillaf ym mhob llinell, gyda'r 2 linell yn naill yn acenog neu yn ddiacen am yn ail. Ond mae rhaid i un fod yn acenog a'r llall yn ddiacen. Iawn? Wel heddi, dyma gyflwyno mesur nad yw yn anhebyg i'r cywydd, sef mesur yr englyn milwr. Mae'r englyn milwr hefyd yn cynnwys llinellau seithill, ond yn lle bod yn gwpled o 2 linell seithill, mewn englyn milwr mae yna 2 llinell seithill, a maen nhw gyd yn odli gyda'i gilydd, hynny'n bwysig i gofio. Felly, tair llinell, 7 sillaf o mob llinell a'r tair yn odli gyda'i gilydd. Gall yr englyn milwr edrych fel haiku i rai, a mae'n hen fesur Cymraeg sy'n mynd yn ôl ganrifoedd. Dyma enghraifft enwog felly gan Gerall Lloyd Owen o'i awdl Cilmeri. Yn fraw agos ar frigyn, gwelaf leiad llygadwyn, mor oer ar marw ei hun. Na i ddweud eto. Yn fraw agos ar frigyn, gwelaf leiad llygadwyn, mor oer ar marw ei hun. Os ni'n dadansoddi cynganeddion a llinellau hynny, yn fraw agos ar frigyn, mae'n gynganedd draws, ynddo fi? Yn fraw agos ar frigyn, mae ni'n anwybyddu'r en reidd golli, ni'n cael get away gyda ffeidio ateb yr en ar ddechrau llinellau gyda llaw. Ef, ac en eg yn agos, yn fraw agos, fragos, ar y frigyn. Wedyn ni'n neud o draws yr mae'n gynganedd draws gref, felly achos dim ond yr sy'n cael ei hepgor yn wedi'r o'r phwysfa, a wedyn ni ateb yr ef,
acen eg yn fraw agos, mae frigyn, acen eg, yn fraw agos ar frigyn. Wedyn, llusg sydd gyda ni yn ail linell yr pennill. Gwelaf leiad llygadwyn. Gwelaf leiad llygadwyn. Nawr, mae'n debyg am bod yr bardd yn personoli y lleiad, bod ni ddim yn goffod gweud gwelaf leiad llygadwyn fan hyn. Ond gwelaf leiad, a wedyn mae'r leiad yn odli gyda goben llygadwyn. Gwelaf leiad llygadwyn, mor oer a'r marw ei hun. Mor oer a'r marw ei hun. Sylwch chi fan hyn bod Gerall Lloyd Owen ddim yn ateb yr haich yn hun, ond does dim rheidrwydd arno i wneud hynny. Mae rhai beirdd yn credu dylid ateb yr haich. Acen, mor oer, wedyn mae gorffwysfa a'r marw ei hun. Neidio ar draws yr a wedyn acen sydd gyda ni ynde. Mor oer a'r marw ei hun. Felly mae gyda ni gynganedd draws, cynganedd lusg a chynganedd draws. Felly, o edrych ar siap yr englyn milwr, dyma'r patrwm, 7 sillaf ym mob llinell, a pob llinell yn odli ar yr un odl, ac yn syml iawn, dyna ni. O ran y patrwm a cenni, fe gewch chi ddewis. Allwch chi gael 2 llinell yn diweddu gyda geiriau acenog, neu 2 llinell yn diweddu gyda geiriau diacen, fel y fynnwch. Yn bersonol, wy'n licio cymysgu rhwng 2 a 2 o'r fath penodol o neu llai acenog neu ddiacen. Felly, enghraifft, 2 linell acenog ac 1 ddiacen, neu 1 linell acenog a 2 yn ddiacen. Felly, eich tasg i gloi yw creu englyn milwr yn cynnwys 2 math o gynganedd. Y rhai chi wedi dysgu'n barod, naill ai cynganedd draws, croes, llusg neu sain a nghytbwys dyrchafedig. Fe gofiwch chi, allwch chi ond cynnwys llusg gyda llinell sydd yn gorffen yn ddiacen, dyw cynganedd lusg mewn llinell sy'n cwpla yn acenog ddim yn bosib, ac allwch chi ond creu cynganedd sain a nghytbwys dyrchafedig gyda llinell sy'n cwpla yn acenog unsill. Iawn? Felly, os yw o gymorth i chi hefyd, fe allech chi ddewis enwi lle yng Nghymru yn yr englyn. Mae weithiau mae cael gorfodaeth i hwpo gair mewn i bennill yn gallu bod yn rhyw fath o ffram a help wrth liwio'r gwaith. Pob lwc, edrychai ymlaen i dderbyn eich ymdrechion ar e-bost, edrych ymlaen i gael englynion milwr llawn cynganeddion traws, croes, llusg neu sain a nghytbwys ddyrchafedig wrthych chi, ac pob lwc, fe wnawn ni ail ymgynnull ar gyfer gwers rhif 6.